Приветтерин. Мин Уран Иннокентий Михайлович диэммин. Индивидуальный предпринимательбын. Билигин технопаркаҕа манна станок оҥорор ЧПУ технологиянан дьарыктанар тэрилтэлээхпит. Уран CNC мощностин. Ол курдук эһиэхэ билигин мин кэпсиэм ЧПУ станоктар диэн туохтарый, хас көрүҥнээхтэрий, туох-туох көрүҥүн хатыылларый, ини барытын билигин сиһилии кэпсиэҕим. Бастатан туран бу буллаҕына усыһым усыһым 69 диэн. Аха. Кини буллаҕына ол аата рабочай полета диэн баар. Рабочай полета бу 60 сантиметр кэтитэ, уһуна 90 сантиметр. Сөп. Бу буллаҕына фрезерный станок по дереву. Бу көрөгү курдук 1,5 киловаттаах шпиндел турар. Киниэхэ улаана водяное охлаждение шлангалар кэлэн тураллар. Манта чугастан көрдөрөҕүн. Бу шлангалар манна кэтиллэллэр, манан уу барар. Кини за счет этого шпинделин сойутар. Ол аата биллэн турар кини шпиндела насоска холбонор. Манна вакуумнай туох баар буолар, коробочка баар буолар, онно насостаах помпа, ол помпаны уутун хачайдыыр, манан эргитэн аҕалан манан быраҕар. Тоҕо оннук гыммыттарый? Тоҕо диэтэххэ кини сүүрбэтүөрт чаас тохтоло суох үлэлиэн сөп. Ол иһин. Бу станок буллаана көрүҥэ NC Studio платаҕа олоҕурар. Билигин буллаана сүрүннээн биһиэхэ Россияҕа икки көрүҥү тутталлар. Матч 3 диэн баар, биир плата, иккис плата бу NC Studio диэн. Иккиэн бэйэ-бэйэлэри конкуреннар. Россия соҕуруу эҥэригэр үксүн Матч 3-ни тутталлар. Онтон биһиги уллаана NC Studio-ну туттабыт. Тоҕо дии? Тоҕо диэтэххэ NC Studio биһиэхэ быдан өйдөнөр, быдан чугас. Бастатан туран кини биллэн турар бу портала диэн буолар. Бу X портал бу көрөгү курдук уҥа хаҥас стрелкалардаах. Уҥа хаҥас. Ол аата бу портал бу маннык сүүрэкэлиир. Y портал диэн баар бу. Y портал кэннигэр барар уонна иннигэр кэлэр. Уонна үһүс порталбыт Z портал диэн баар. Бу. Аллараа түһэр уонна үөһээ тахсар. Ол иһин бу маннык станоктар үс осьтаах станоктар диэн ааҕыллаллар. Трехосевой диэн. Онтон өссө төрдүс ось баар. Бу маннык токарный станок курдук эрийэ турар балясина баар. Онно эмиэ мотордаах төрдүс ось. Ол эргийэ турдаан маннык фрезердых. Оннук гынан били статуэткалар иин оҥордоххо сөп. Уонна өссө бэһис ось диэн баар. Бу манна бээтиэр эмиэ мотордаах буолар. Холобура бу шпинделе маннык эргийэр, маннык эргийэр. Оннуктар эмиэ бааллар. Ону таһынан алтыс осьтаах баар. Остуола эмиэ эргийэ турар. Маннык. Ону таһынан өссө маннык эргитиэн сөп. Ол олох супер станоктар бааллар оннуктар. Икки үстэн тахха мөлүйүөн дииллэр. Так, аны ис өттүн көрүөххэ. Бу ШВП диэн, шариково-винтовая передача диэн. Кини бу спиральнай туох көмөтүнэн винтель көмөтүнэн бу иннигэр кэннигэр аҕалар илдьэр. Маны таһынан булан зубчатые рейкалар диэн баар булааччылар атын көрүҥҥэ. Зубчатые рейкалар буланы редуктор нөҥүө үлэлииллэр. Олор буланы зубчатая рейка тугунан шестигранный зубчатайынан эгитэн үлэлэтэр. Бу булланы Хивинскэй рельса тураллар, квадратный рельса диэн буолар. ТБР материала. Бу маннык рельсалары тутталлар, эбэтэр булланы өссө төгүрүк рельсалар эмиэ баар буолааччылар. СБР диэн төгүрүк. Диаметрдара арааһынай, барыларын кэнэ балтарааттан хаалаан бара турар. Арааһынай эмистер кытары баар буолааччылар. Концевой датчик булланы эн станогун саамай кытыытыгар кэллэҕинэ аһара барбатын диэн кини тохтотор. Бу булланы биһиэхэ бу магнитнай турар, то есть тимир манна кэллэҕинэ хыстыбат, а аттыгар манна кэллэҕинэ кини тимири булан ылар. Уонна ол көмөтүн тохтотор. Хас биирдии оська барытыгар турар. Z оськена, X оськена уонна Y оськена. Бу биһи харысхалларбыт буолаллар. Пиндебут биэһинэ 1,5 киловаттаах. Кинини үлэтэргэ кинитээҕэр арыы күүстээх частотный преобразователь диэн турар. 2,2 киловаттаах. Бу частотный преобразователь буллаана шпиндел үлэлииригэр приказ ыытар. Бирикээс ыытар, ол бирикээһи холобура кини хайыыр. Шпинделы үлэлээн киирэн бар диир. Аны шпиндель үлэлээн киирэн барар. Онтон шпинделгэ этэр 10 тыһыынча миллиметр секунду эрийэн киирэн бар диир оборотун. Чаа кини шпиндель 10 тыһыынча миллиметр секунду эрийбитин киирэн барар. 15 тыһыынча эбит диир. 15 тыһыынча тахан киирэн барар. Э, ох, 20 тыһыынча эбит диир. 20 тыһыынча тахан киирэн барар. Ча болдун 24 тыһыынча диир. Биһи шпинделбит самый максимальный 24 тыһыынча РПМ обороттаах турар бу билигин. Үксэ маска үлэлииргэ 15-18 тыһыынча оборотунан үлэлэтиэххэ сөп. Ити эппит осьтарбар X оська, Y оська, Z оська драйвердар тураллар. Бу драйвердарын буллана бу NC плататтан команда кэлэр. Команда кэллэ, кэнниэ бар диир холобура. X оська. Оча X ось кэнниэ бар. Э, о не бар диир. Y-ка чоҕону Y не барар диир. Z оська аллараа түс диир. Z ось аллараа түһэр. Эни кудук кини бу мэйиилэрэ бу тураллар. Сөп. Оны таһынан бу блок управления. Бу мантайда бу блок управления бутах блок питания. Манна 200 буоттабыт оо онон кэлэн хэбилиннэ. Онно мантан киниэхэ буллана хастыытай хеттон ваттаах вольттаах туохтаххар уоттаххар. Мантайдабыт хеттон вольтунан үлэлииллэр. Онно бу главный туохпут турар. Холбуур араарар автомаппыт турар. Холбуур араанста. Хэп бу күндүгэр көрөөччүлэр көрүҥ, компьютербут холбонно. Бастатан туран программатын запускайдыбыт. NC Studio 5,5 6 диэн туһанабыт биһи үксэ. Бу хаамай боростуой көрүҥ болар. Станок хамсатар программа диэн. Икки саата. Холбоотубут. Мантайбыт билин кэлиэ бу. Холбонно. Бүттэ. Станокпут бу маннык. Хөп. Онтон станокпутун холбуубут. Так. Мантайбытын бастатан туран автоматпытын холбоотубут. Ити автомат эмиэ үрдээх оруоллаах. Мин бэйэм хомус оҥоробун, хомус хааларын манна быһааччым. Ол иһин сразу онно запускайдахха сөп. Бу холобура кини хомус оҥорбутунан киирэн барда. Хаатын. Условно говоря, манна туох турар? Быһах турар. Онно ол быһах сразу бу ойулаабытынан киирэн барда. Тугу ойуулуурун барытын бу экраҥҥа живую көрдөрө турар. Бу. Бу холура хомус хаатын ис моһуонун быста. Кыһа дьэр точнее. Ну, онтон таһын кыһыа. Холура манна заготовка атар, ол заготовка уже хомус хаата тахан кэллэ. Инни курдук. Бу фрезерный станок диэн буолар. Манна быһах олордоон, бээр хэптүбэһэр быһаҕы, фанера быһаҕын дуу, МДФ быһаҕын дуу, ДСП быһаҕын дуу, или массив мас кыстараҕын дуу, эбэтэр хаптаһын быстараҕын дуу бэйэн талбыккынан. Онно ол уже талбыт материалгар быһахтаргын талаҥҥын олордоҕун. Быһах хаста көрүҥнээх, быһахтар эмиэ көрдөрүөхпүн сөп. Холобура, профильная резка диэн баар, 3D рельефная гравировка диэн быһах баар. Обычно конусный буолар, кини төгүрүк буолар или уһуктаах буолар, пирамида курдук. Онтон ол пирамидан курдугун былаана өссө хаста көрүҥнээх. Холобура, түөрт сирэйдээх дуу, эбэтэр биир эрэ сирэйдээх дуу, холобура маннык быдан күүскэ ылар иһин курдук. Эбэтэр цветной тимири, алюминийи, латуню, алтаны, хайахан кыстарыхын баара булахына онно хэптээх быһахтар эмиэ баар булааччылар. Дьэ көрүҥ эрэ бу буллаана лазерный станок по металлу диэн. Лазерный кини буллаана оптоволоконный твердотельный лазерный резак по металлу диэн буолар. На данный момент бу биһи билигин көрө турар лазербыт Юнимаш компания лазеры Санкт-Петербурга уотар оҥороллор. Бу лазер ноолой 5 дэһэтэй халыҥнаах лиистэн саҕалаан 8 миллиметр халыҥнаах лиискэ дылы тимири быһар. Бу профессиональный лазер буолар. Бу манна дьэ биһи оҥорор станоктарбыт деталларын туора наада этиктэрин барытын манна быһабыт. Бу кини маннык остуоллаах. Бу остуол өссө киирэр, таххар, холобура. Бу манна улахан да улахан тимирдэри бырааттыыбыт, лиистэри, лиистэрбит барыта ол тураллар, кэчигирэһэн, арааһынай халыҥнаах лиистэр тураллар. Барытын манна уура-уурабыт, барытын манна аҕалан быстарабыт. Холобура, чопуу технология ылсар ханаалаах улаханынан будущем бу маннык станоктарга үлэлиэххитин сөп дии. Но маннык станок үлэлиэххит иннинэ эһиги бастаан станок ис тутулун билиэххитин наада, станок хайдах үлэлиирин үөрэтиэххитин наада уонна станок көрүҥнэрин быһаарсыаххытын наада. Онтон ыйа баайы үөрэнэн киирэн бардаххытына, уже маннык улахан станоктарга кэнники улаатаххытына үлэлиэххитин сөп. Бу маннык станок хас дойду аайы баар буолар. Хас дойду аайы саамай үлэһиккэ наадыйар станок буолар. Бу манна оператор диэн адьаҕайдаах, үрдүк хамнастаах улахан инженердэр үлэлииллэр. Бу маннык станоктарга. Холоро биһиги станокка лиистэрбитин быһатылыыбыт. Онно билигин былаан бары дааны истэ-билэ көрө сылдьар дьоннор ити лиистэн биһиги маннык быһан рециркулятор хахтарын оҥоттуу сылдьабыт. Рециркуляторда быһыталлар. Бу холобура лиистэн быһан уже маннык заготовка таххар. Бу заготовкабытын эмиэ бу ЧПУ туох диэн баар. ЧПУ гибко листа. Бу мантайын эмиэ барытын токурутар, ымырытар үрдээх крутой бу. Бу маннык. Бу үрдээх кутталлаах станок. Бастатан туран табахы манна уоһуохтаахха. А то олох лап гыннаран биһи. Дьэ бу маннык курдук станок, крутой станокка барытын токурутабыт, ымырытабыт. Онто сорох чааһын ол кыра станокка бу уже ручной буолар, илиинэн көннөрү токурутуллар станок. Бу быһахтара тииһэ түспүт тииһэн ааман, бу буллаана манна бу маннык этиктэрбитин хайыыга бу атын өттүлэр мэһэйдээбэтин диэн барыта туллар. Кыраҕа бу барыта болталардаах. Холобура токурутуоххун баҕарар материалгын барытын маннык настройкалаан биэрэҕин. Бу барытын настройкаланан тураллар. Производствоны таһынан баар буолааччылар бу покрасочный станок диэн баар буолар. Көрөгү куду манна барытын порошковай красканан краскалыыллар. Порошковай краскан була бурдук курдук. Манна кэлэн түһэр. Бу манна түспүт краскан буллаана 110-тан 200 градуска бу оһохтор. Бу оһоххо, бу оһоххо киллэрэн барытын буһаран кэбиһэбит. Буһан таҕыстаан кини ачахайдаа үчүгэй кытаанах краска буолан таххар. Производство өссө туттуллар самый главный туохтар сварочный аппараттар диэн бааллар. Көрөгү куду бу хас да хыбаакка бар, көрдөххүнэ барыта хыбаакка эрэ диye кудукта. Хыбаакка нарахсар. Холобура бу обычный инверторный хыбаарка турар, кини улаана электродунан хыбааркаланар дии. Манныгы эһи постоянно көрөгүк буолуо. Хас биирдии ыалга обычно уһанар аҕалаах убайдаах буллахтарына хыбаарщик убайдаах дьоҥҥо баралара баа буолар. Маннык сварка бу стандартнай. Ону таһынан буллаана бу маннык хыбааркалар бааллар. Полуавтомат диэннэр. Балар уже профессиональныйдар. Хөп. Ону таһынан аргонно-дуговой диэн сваркалаах буолар. Тиик, миик индиан арахсаллар, ону эмиэ үөрэтээриҥ, интернеккэ бааллар. Холобура бу алюминий, нержавейка, тимири хабааккалыырга. Тимирин хастааба барыта араас-араас буолар. Хас биирдии араас-араас тимир хастаабыгар араас-араас хабааркалаах буолар. Дьэ онно бу сборочный цех диэн бу маннык буолар. Болта гайка обязательно баар буолар. Бу маннык көрөргө курдук конденсатордар ыҥытар буолаллар. Маннык арааһынай коннектор иҥин арааһынай көрүҥэ барыта баар буолар. Холобура бу вага соединениелар, бу маннык соединениелар, бу лампа патроннара, холобура биһи билим холобура бу рециркулятор хомуйар дьоннорго хаамай наадалаахпыт барыта манныктар ыталлар. Тимир быһар ленточнай станоктар бааллар. Холобура профильнай турбалары бу адьахай күнтүк 90 градус арыыны быһар курдук олох фух баттаан кэбиһэр. Туох эрэ үчүгэй продукты оҥорон таһаарыаххын баҕара буоллаххына, айаха хас даҕаны станок баар буолуон наада. Холобура ол фрезерный станок по металлу турар. Сөп. Инник станокта холура производство обязательно надо булаллар. Бу маннык сверлильный аппараттар баар буолаллар. Олох с точностью до микрона барытын тэбис тэҥ гына үүттүүргэн аллаах бу профессиональный туохтар дреллэр. Оны таһынан маннык туохтар баар буолаллар. Токарный станок, бу станогун эмиэ энниэ кэнниэр барардаах, тойдоох диэбит курдук. Соторутааҕыта хомуйбут станокпут тоже үлэлии-хамныы турар биһиэхэ. Холобура кини маннык 3D көрөрүккэ диэн бу баар. Бу бастаан оҥорон баран бу бэрэбиэркэлээн көрөбүт, төһө сүрдүк кыһарый, кыспатый диэбит курдук. Иин арааһынай бу. Барыта бу пробниктар. Бу массив, массив мас диэн буолуйдар, массив. Обычно мебельный щитинге ааттааччылар. Анарааҥҥы сыахха барытын быһабыт, отобут, бэлэмниибит. Манна аҕалан барытын сборкалыыбыт. Бу билигин плазменный станок хомуйа сылдьабыт. Бу плазменный станок тимир быһар булуохтаах. Икки аҥар сантиметр халыҥҥа дылы тимири быһыахтаах. Так, уонна дьэ главный темабытыгар кэллибит. Лазерный станок по дереву диэн. По дереву, по пластику и так далее, кроме металла. Сотовый стол диэн манна этэллэр. Сотовый стол. Тоҕо сотовый диэн? Сотовый оттон тигээйи тугалла уйата. Оннукка майгынныыр бу. Лазерный станок эмиэ ити билигин көтүрдүм кудул уҥа хаҥас порталлаах. Но киниэхэ The Остин Hall. Ол онно просто бу төбөтө головката эрэ турар. Аха. Лазерный труба диэн ол олоро сылдьар. Бу. Билигин инни быһаарыаҕым. Станок тоҕо лазернай диэний? Бастатан туран киниэхэ маннык лампа турар. Лазерная труба бу СО2 диэн. Бу көрөгү куда икки электродтаах. Манна плюс уонна минус холбонор. Ол холбостохторуна кини замыкание таһаарар. Замыкание таҕыстаҕа манна үрдээх күүстээх уот үөскүүр. Ол уотун манна гааһы уматан таһаарар СО2 гааһы. Ол гааһы уматтаҕына манна сып-сырдык олох күн уотун курдук сардаҥа үөскүүр. Ол сардаҥа буллаҕына манна туохтаах эмиэ сиэркилэ турар. Ол сиэркилэттэн тэйэн лазер бутта бу ойуулаах лазер ытар онно бу мантан хардаҥа таххар ытар. Дьэ бу хардаҥа тиийэн мастыгы сиэркилэ түстэ, иккис сиэркилэ түстэ, онтон тэйэн үһүскэ түстэ уонна аллараа умса барда. Вот. Лазерын күүһэ бу лампатыттан тутулуктаах. Лампабыт биэһинэ холуура бу 5 ваттаах, онтон билигин көрдөрбүт станогум кэнэ 100 ваттаах. Лазерга Турбата аһары күүскэ сылыйар. Аһары күүскэ сылыйарын иһин киниэхэ чииллэр турараллар. Чииллэр диэн былаана боростуойдуу эттэххэ иһигэр уулаах, ол уута насостаах, ол насоһунан эмиэ же лампаны хойутар аналлаах. Бу чиилэргин постоянно көрө сылдьыаххын наада. Манна температуратын көрдөрөр. Температурам примерно 107 буоллара лазергын аран кэбиэххин наада. Оннук гымматаххына лазерын либо стен сөп, либо умайан хаалын сөп. Дьэ бу лазердар көрүҥнэринэн ыллахха, бу холобура биһиэхэ турар лазердарбыт барыта маннык уруйда управлениенан үлэлииллэр. Ону таһынан өссө М2 диэн баар буолааччы бюджетный көрүҥэ. Чэпчэки аналаах лазер. Но М2 булланы минуһа диэн була кини маннык бэйэтигэр көрдөрөр экрана ин суох. Уҥа хаҥас бэйэтиттэн сатаан автономно үлэлээбэт. Кини напрямую компьютертан үлэлиир буолар. Оттон Руидаҕа буллаан оннук диэн суох. Руида компьютертан да үлэлиэн сөп, или бэйэтигэр эмиэ компьютердаах. Бэйэтиттэн да автономно үлэлиэххэ сөп. Онтугай саамай плюс буолар. Уонна Руида, Руида буллаана кини саамай плюһа диэн буккуллубат, файлларын, тойдорун барытын бэйэтэ сааһылаан, быһар-отор, уонна очередноһын иин барытын бэйэтэ автоматически булан турарар. Үчүгэй оннук биир кыракый фишкалаах диэххэ сөп. Бу маннык версияны обычно оскуолалар үксүн манныгы ылааччы. Тоҕо диэххэ кини сыаната удамыр соҕус, уонна улааната остуолун рабочай зоната кыракый. Ону маны быһарга, ону маны гравировкалатарга, хайыырга самый оптимальный вариант. Бу маннык станок олох эппиэт үлэлиир, олох этэргэ дылы АК-47 курдук, автомат курдук саайар. Онон үчүгэй. Бөҕө-таҕа. Алдьаннаҕына хайаатаҕына оҥорорго боростуой УАЗик курдук. Чэ күндү доҕоттор, бастатан туран лазерга үлэлиэх иннинэ идея кэлиэн наада. Потом ол идеяны биһиги тууныахтаахпытын билиэхпитин наада, онно туох материалга тугу быһыахтаахпытый, ойуулаах да, ойуута оһох да, ону манты барытын бастаан киһи хайырый, компьютерга олорон барытын токуйдуур. Саха эрин гербин биһиги буллаана үчүгэй баатык маска ойуулатыахха маннык. Онтон ойуулатан баран тойбутун маны быстарыахха. Онтон быстаран баран өссө давай маны гыныахха. Хотору хаҥа дьыл буолуо, хаҥа дьылга аналлаах елка ойуулату. Николай гыныахха. Все, идея бар буолла. Биһиги буллааны бастатан туран саха эрин гербатын булуохпутун наада. Ол курдук интернет ситимигэр киирэбит. Так, герб республики Саха диэххэ. Хатаан уруһуйдуу дьоннор уруһуйдуохтарын сөп. Хатаан уруһуйдаабат дьоннор, мин курдук дьоннор хартыынаны баар буллаанаттан почему бы и нет, онтон скачайдаан ылабыт. Паиннан арыйыахха. Paint любой Windows операционной системалаах киһиэхэ баар буолар. Мин саамай простой программаларынан билин көрдөрүү. Простой уруһуйу, боростойдук хайдах оҥороххо сөбүй. Матыыбын былааммын ылабын уонна боруобалааммын монохромнай оҥорон көрөбүн. Хаамай боростуой монохромный рисунок. Тоҕотун билигин быһаарыам. Тоҕо монохромнай? Тоҕо диэтэххэ лазер сүрдээх боростуой. Кини хара өҥү көрдөҕүнэ ыт диэн өйдүүр. Маҥан өҥү көрдөҕүнэ ытыма диэн өйдүүр. Бүттэ. Все, уруһуйбут бэлэм. Елка ньуурун билигин оҥоруохпут. Онньуйбут размера примерно хас буоларый? Маннык, маннык, маннык. Үс, үс, ча, үс сантиметр буолла. Билигин программабыт токуйдуур, өйдүүр, тугу гыныахха нааданы диэн хоттаата уонна биһиэхэ ып-ыраас шаблон оҥордо. Диаметрбыт биһиэнэ 3 сантиметрдаах. Окей. Аламмыт центрга уурдубут. Кыракый хайаҕастаах буолуохтаах. Онно биһиги быабытын угуохпут дьэ. Хайаҕаспыт размера примерно 2 миллиметр буолла. Дьэ бу хайаҕаспыт бэлэм буолла. Мантайбытын ылан быһан биэстибит, быһан кэбистибит, бүттэ. Мантайбытын ылан холбоон биэрэбит. Так, елкабыт формата бэлэм буолла. Манна биһиэхэ былаан быһыытынан гербовый ойуута баар буолар. Онно бу хайаҕастаах бу таспыт. Бу векторнай буолла. Биһи мантайбытын сохраняйдыыбыт. DXF форматка сохраняйдыыбыт. Оны барытын флешка быраабыт. Бэлэмнээбит проекпытын биһи лазер программатыгар бырахтыбыт. Маны буккуллубаккына сразу центрга быраҕабыт. Бүттэ. Тас эйгэбит бэлэм буолла. Ойуубутун ылабыт уонна эмиэ ортотугар ылан быраҕабыт. Онно дьэ мантайбыт ноолоох. 3 сантиметр иһигэр батыхта. Арыйдаан аайы хаҥатта хаҥа сирэй арыйар. Манна дьонно буккуллааччылар. Топырдаабыт сирдиэр аҕалан ставкалыыбыт уонна центр диибит. И бинго бу кэлэн түстэ. Бу көрөгү курдук икки область таҕыста. Бастакыбыт биһиэнэ резко булуохтаах. Резкабытын тоҕон ылытаһарыкка. Үһүс этаппыт биһиэнэ бу туохпутун бэрэккилиибит, фолиобутун. Ханан быстарабытый диэн. Биһи маспыт эрдэ ууруом иннинэ көрбүтүм. Маспыт обычно мутуктаах була мутугу куһааннык быһар или хоророн хаалар, или туора буолар. Материалын элбэх буллаана в принципе самый үчүгэй эрин талыаххын сөп. Төрдүс этаппыт самое главное калибровка диэн. Бу кини буллаана расстояниетын этэр. Фокусировкатын. Ровно бу расстояниетынан булуохтаах. Ровно, ровно. Төһөнөн ровно оҥороон, оччонон кини үчүгдүк быһар, үчүгдүк гырыгырыккалыыр. Бэһис этаппыт биһиэнэ бу туу гынарын көрдөрөр. Бастаан быста, онтон гырыгырыккалаата диэн. Инник сыыһа миэстэтинэн астаһыннардым уонна өссө биирдэ көрөбүт. Бастаан гравировкатын оҥордо. Так, бу оҥордо, онтон быста. Дьэ бу хэп. Маны мин уже РСК ыытабын. Начинай диибин. Кини хаалаабытын киирэн барда. Дьоро. Буолбут.